Bilamiz Yulduz Usmonova bu O'zbekistonda eng qimmat qo'shiq yozuvchi. Hofiza, prodyuser hozir mana prodyuserlik ham qilyapti qaysidir ma'noda, bastakor sanaladi. To'g'risini ayting, bu sovg'ami yoki? Sovg'a. Ammo bitta narsa aytaman. Bu sovg'a. Ishini qilsin. Не всё продаётся и не всё покупается. Я знаю, кому продавать. Чинявсыма? Кушуклар яшейди. Сота дигон кушуклар мен бар, ма юлда мима. Не всё бесплатно, ма я на бар бар айтам. У человека талант. Пусть поёт, пусть радует. Ма, чеку айт нима, ну кухан жондан кызу алин. Я айтсам мана, манге берилар хазай. Масаласын халқы, намазлар оқу. Ушанчы, нима дейді? Он хороший, талантливый мальчик. Халқта, нима дейді? Аллах талантты хар күні бері ормейді. Мәне ең әтшілім кедірадыған нәрсе айтты ма? Опа, шу, қамасы яқшы сізді қазы шықмайапты дейді. Ау, кім айтты? Мәне кім шықарыпты? Мәнге Аллах берді. Тіпті жинді шықып келеді өзі. Сіз оқтармаған езді, күтмаған езді, келеді ха-ха-ха дейді. Сау адамдан талант шықмейді, әзізлерім. Бітті жинді шықып келеді. Қылады ішіні, жинді дегенде, ақлы жойда жинділәр бар. Ішіні ем қылады, гәпіні ем гәпірады, хаққыны ем едірмейді, рухіні ем емейді, шығып келеді оның қасы. Оны Аллах әккенде шығады, сіз оқтарғанда шығмейді. Мала ли, что на кого я охочусь? Мен бүгін оғы шығып, әлен оқтарсам, әлен жүреді дегені масты? Орманда әлен ек болса, қаттан шықсын? Бұты случайна инопланеттен кеп қаген болса. Нема дейді? Умбалик системада бақа берейін. Батыр Қадыр талантыға. Талантыға 10 балдан 11 бал. О. Да, я тебе такую вещь скажу. Послушай песню сам. Послушай голос. Ты посмотри, что в нём лежит. Енді Худоны ішіні қарады. Яшкіні тұрғанды, өзіні етім қылып, ғариб қойды. У него есть боль. У него есть в голосе, в душе есть боль. И он любую больную песню шуна қанге дәп қылып айты берады. Енді, нема дейді? Қарны тоқ бұтма бұтым болса, санаткар шықмейді да, болам. Түнерсен ма? Агар сан қаныге отананы бағырыда, харкені ашынан болғанда, ауаз ешшайдайын бар болам, ауаз керемес дәп керек адамларға. Ма шуны түшінтір алмайма көпінші. От жасур, от яң дастучатса не могу, де? Голос есть и у ишака. Но не у всех есть харизма, и не у всех есть боль души, видео. Ана шу ең ашы Аллахыны берген нейматы сәнге. Ана шу ағырыға. Ана шу ауаз білен қызмат тықылық қошығыларынан құлып тәші адамлар. Күлмәге әпір сәнге. Зор әпір өз. Зор мәз тұғыр әпір әпі. Зор мәз тұғыр әпір әпі. Әтчіғ мұ? Емек тұғыр. Ама дейді. Ама дейді берсін. Тоқтама. Ана шу тарды қойма. Кіргенде сәнжәр әметкен екен. Кірген жөдіпті біріншісін тар білен айтты бер. Как так мы хотим? Мы зритель спорта депа. Кирас, да, куда я чунтик не мабор, а мы это не мабор. Кем это, мы это не мабор. Угол брали, не мабор, куда чунтик не соли. А спорт не уже манда, когда. Вала. Махкем уже один торт, да? Чек, йорташе. Усанат, Марду Майдан. Киндер маньяк шкурада. Кимбалендер уртаксан. Кечирасан, это тебе не поможет. Ярдан бермейді. Халықты мұхаббаты Аллахның нейметі. Келейін, Нүлфәрі пәрі. Нема кезі бейді табиклеп епті? Табиклеймен. Бұлар табиклеп па. Премьері. Табиклеймен. Ос башқа айтамыз ең? Башқа үш мәрт айтамыз. Бештеге шығар. Бештеге шығар. Бештеге шығар. Неге мазақ қылдылар емі? Я его слушаю и кайфу. Какой его есть? Маген ең жауын айтамын. Беш вақт намаз оқытамын. Шойрам еткізгенде, беш вақт намаз оқышыға ғам вақты болар. Яны, құлыға қоппы беріп көчеге чықын, мардығар базарыға демейді де. Чүн епсі ма? Вадиде қаттық бұн арсаға, умуман. Вадиде башыда ері бар, просто так көчеге чықмейді әне мәсләрді, оны ем айтып көйі. Манда сөрейлі вадиді мәсләге еті берімі. Просто так көчеге чықмейді. Шының үчін, мән әтмақшы болғаным, Вадиге барсыз, Қуқанге мұттаққа кіріп кетейлер, әсілейлер өшетті, Марғыланды. Марғыланды ем, әнші мүнші бар. Увай, сен адыра бегім алдығы бар бүрәділі, бұд ерді өзім. Да, Марғыланды ем раса көп, леке Марғыланлылар диндар, мәдәниетлі.
modern ketidan quvlamagan, lekin juda ham joyga qo'yib qo'yib, sizlab turib, joyga o'tkazib qo'yadiganlar. Vodiy bir qiziqdi, vodiy bir qiziq joy. Borsalaring kam bo'lmaysizlar. Lekin Botirjonni premyerasi bilan tabriklaymiz. Yana savollar bo'lsa, ana qilib o'tirib olsak maylimi? Yaxshi bo'ladi. Bitta naqorati shu Usmonova qatori bizga ham bir surpriz bo'lsa, jonli ijroda. Jonli ijroda. Qo'qonning sirlari bekligi, Qo'qonning sirlari xonligi, Qo'qonning sirlari bekligi, Qo'qonning borligi xonligi. Ana. Tashakkur. Ishonmadlaring. Go'zal qo'shiq uchun sizga rahmat. Rahmat. Keling o'tiring.